Хайдах да гынан барыларыгар үчүгэй буолбаккын. Өскөтүн көхсүгүт кэннигэр дьон кырдьыктыы эһиги тускутунан хайдах аҥассалларын истибиккит эбитэ буолла. Эһиги тускутунан туох дииллэрин билэргит эбитэ буолла. Эһиги былыр үйэҕэ сыыҥсыраан курдук ньаҕара буолбут буолуохтаах этигит. Өйдөөн, хас биирдии киһиэхэ хайдах да гынан үчүгэй буолбаккын, хаһан баҕара көстүөхтэрэ барытын билэр, быйан сыыһа гына сылдьаҕын диэн ыйан биэрэн көрдөрөр дьон. Дьон тыла диэн ынырык, онтон үрдүк буол. Эйигин син биир өрүү хааччахтыахтара, тугунан да дьарыгар итиһин биир. Онон күн кыһалҕата оһох чахчы таптыыр эрэ дьарыккытыгар бириэмэҕитин аныыр буолун. Үчүгэй баҕайытык, холкутук, таптыыр эйгэҕин оҥорон саҕалыырга дьулус. Тоҕо диэтэр баарын тухары соҕотох судьуйа буолаҕын эн бэйэн бэйэҕэр. Уонна хаһан да туора дьон судьуйалыырын үрдүккэ туппат буол. Өрүү бэйэн эрэ. Бэйэҕин таптыыр, ытыктыыр, харыстыыр буол.